Ég segi bara velkomin hingað í dag á fyrirlesturum sem kallast Myndheimur Gunnars. Linda heiti ég Ástísadóttir. Ég starfa hérna sem sérfræðingur á Ljósmyndasafni Íslands. Ég kynntist myndasafni Gunnars Péturssonar í gegnum vinnu mína í tengslu við yfirstandandi sýningu og bók sem kemur út núna 16. febrúar. Sýninguhöfundurinn á sýningunni Ívar Brynjólfsson og höfundu texta í væntalegri bók Steinar Örn Erlusson. Ég byggi þennan fyrirlestur þannig að hluta á þeirra framlægi og vil nota líka tækifæri til að benda áhugasumum á að bókin, í bókinni sem kemur út núna 16. febrúar þá farið mjög ítarlega í myndheim og verk Gunnars. Jæja, hvað fyrirlesturinn? Þessi mynd á Gunnari hérna var tekin af Ingibjörg Ólafsdóttur og þannig hann við myndatöku, nærmyndatöku myndum við segja í Þórsmörk. Mjög lýsandi mynd fyrir Gunnar. Myndheimi Gunnars. Ég ætla að segja ykkur bara stuttlega frá Gunnari sjálfum en nota síðan helsta tíman í að segja ykkur frá ljósmyndasafnans sem komið í eigu ljósmyndasafns Íslands hérna í Þjóminnasafni. Þannig að þið fáið að sjá alveg ógrinni mynda því mér liggur það mjög mikið á hjarta að sýna sem mest af Íslendingu, bara sem mest úr þessum áhugaverða myndasafni. Svo fer ég bara í ákveðna þætti í svona ágætis yfirferð yfir helstu þætti í ljósmyndun hans og skoða í raunni, maður kynnist alltaf manneskinu á baku myndavélina með að skoða ljósmyndasafni hans, þannig að þið kynnist Gunnari svona í gegnum ljósmyndasafni hans. Hérna bara, ég held að þetta sé eini textin sem hérna, þannig að lesið þetta gumgjöfilega til fá engan annan texta í þessum fyrirlestri, en þetta bara svona bara stiklað á því allra stærsta Gunnar. Gunnar Reykvíkingur sem bjó alla ævi á Grettisgötu, móðir hans Guðríður Jónsdóttir og faðir Pétur Hansson. Gunnar átti einn albróðir Ásgeir og tvö hálfsyskinni Pétur og Unnur. Gunnar vann lengsta hluta ævinar sem skrifar í pakkhús í skipafélagsins Eimskip þar sem að faðir hans var, vann sem verkstjóri. Síðar vann hann í Litbrá sem er prentsmiða Rafns Hafnfjörðs vinasins sem var áhugaljósmyndari líkt og Gunnar. Gunnar var áhugaljósmyndari eða ástríðuljósmyndari eins og okkur langa gjarnan að kalla hann bara alla ævin og enda. Ljósmyndasafnið hans umfangsmikið það telur 54.000 filmublöð sem satt myndir á filmum sem ættingar Gunnars færðu ljósmyndasafni Íslands til varðveislu eftir andlát hans árið 2012. Elstu myndirnar í safninu eru frá 1952 eða 1950 og þær yngstu frá 2008. Á árunum 2018-19 þegar Steinar Örn Erlusson og Inga Lára Baldvinsdóttir taka viðtöl við ættingja Gunnars bætist við safnin eignina yfir 800 frumkópíur gerðar af Gunnari. Það er Pétur Ásgeirsson frændi Gunnar sem afhendi safninu þann verðmæta viðauka. Það virkilega einstakt að fá slíkt magn af frumkópíum eftir ljósmyndara sem vann svona af myndrætni að fagufræðilegri ljósmyndun á þessu tímaskeiði miðja 20. öldina. Þess að mikilsverð viðbót. Ég ætla að byrja bara á að detta hérna inn í ferðafélagi frá 1950. Það alveg ríkur þáttur í myndheimi Gunnars eru ferðamyndir og ferðamyndir á fjöllum. Hann var mikill útivistumaður. Hann 22 ára þegar hann gaman þegar hann gekk í ferðafélagi Íslands, svona eins og margir áhugaljósmyndara. Gunnar var alltaf með myndavélinni för. Og áhuga hans á landinu dvínaði ekki neitt með árunum. Myndi sem ég sjáu hérna, hún tekin 1953 á Hvannadalsnjúk og þetta verður mjög svona, þetta verður svona líkil mynd í ferðamyndum hans frá þessum tíma vegna þess að hún fór á fjölda sýning og fekk svona athygli á einhver ákveðnum tímabil í ævi Gunnars. Það var í raunin á þessum ári, þá var mjög sterk tenging milli ferðafélags og ljósmyndaiðkunar. Það er þess að engin tilviljun og margir áhuga ljósmyndarar eru tengdir ferðafélaginu. Ferðafélagið lagði ríka áherslu á að myndun landsins þá í heimildaskyni fyrir okkur kannski hinn sem ekki komist á fjallið, en líka kannski til þess að efla þjóðernisvitund og ást á landi sínu. Og Gunnar fer víða.
Safn Gunnars geymir einmitt fjölda ljósmynd af jöklaferðum. Við erum ekki með staðsetningu á öllum jöklamyndunum hans og stundum í raun mjög erfitt að staðsetja ferði. En hann fer páskaferður á Tindjökul með ferðafélaginu á hverju ári í nokkur ár og það eru mjög fáar myndir. Þið sjáu hérna á þessari jöklamynd og svo sjáu þið hérna hvar tjaldað við jökulrönd. En það eru mjög fáar myndir í safni Gunnar sem eru kallast skyndimyndir eða tækifærismyndir. Hann mjög snemma sem sagt þegar hann byrjar að mynda þar mjög snemma farinn að taka slíkar myndir. Þannig að og þeir sem þekkjan staðfesta það, hann var aldrei með myndavélina á neinum mannamótum. Myndir hans á göngum og jökli eru í mjög markvissari stíl og myndbyggingu. Það sterk formbygging og áhersla á línur, fleti eða birtu, þetta ráðandi í öllum hans verkum og mjög flott að sjá þetta í þessum gömlu svartkvítu myndum hérna frá sjötta áratugnum. Fyrir honum virtist oft skipta minna máli sko víðsýnin en víða sín mannsins sem stendur á fjallatindi vegna þess að hann var ævilega farin að taka kannski frekar myndir í þessum stíl. Hann mjög áberandi í myndasafni hans. Þetta út frá listrænu og fagurfræðilegu sjónum eða þetta mjög einstakt en oft getur verið einmitt mjög erfitt að staðsetja myndirnar hans. Hann fer mjög oft þessa hefðbundu leið að staðsetja manninni á hinn fullkomna stað í myndfleti svona til þess að sem mæli kvarði fyrir stærð landsinn sem að maðurinn stendur í en hann mjög fljótur og mjög einhvern veginn hugfóngin af því að fara aðra leið hérna hann ekki eingöngu kannski að leika sig með formin í landinu og manneskinu og skýðin heldur í sjálfri prentunni þetta ljósmynd af frumkópíu sem sagt af prentari mynd eftir hann og þarna fer hann þá leið að fara í harða framköllun þannig að hann svona ígir upp það hvíta og sterku svörtu línurnar og enn flottar þetta að sjá þetta eins og hérna í þessari mynd Það rauninni abstrakt og svona grafíska hugsunin, hún alveg þarna strax sjáaleg. Þegar ég sá þessa mynd, þá sá ég ekki strax út, hann tók svo margar abstrakt myndir á landslagi, ég sá ekki strax fólki í þessari mynd. Það tók mig bara smá stund. Og ef þið... Þetta var mjög heillandi. Ég ætla að stökkva strax með ykkur yfir í borg og myndirna sem eru sýn ykkur, það eru ekki tímaröð, bara svo við vitið það. Þetta meira flokkað eftir svona ákveðnum þáttum í myndasafni hans. Í borginni svartkvítu, það mjög svipaða mynd sín að sjá í borginni. Það mjög fáuð myndbygging og sem hefur á sér ákveðu svona leikstjóra blæ og þolumæði sem að Gunnar var þekktur fyrir. En annarkort hann að bíða eftir hárréttu augnabliki eða svo grunar manni eins og til dæmis í þessari mynd að hún sé af einhverju leiti leikstýrt. Hann þekkir kannski viðkomandi og býður að sitja og standa á henni fullkomna stað í myndfleti. Voru tekið myndir úr borginni. Borgin leit náttúrulega öðruvísu út þá og kannski myndum að nú ekki taka mynd þarna af manna huga að bát með netin flæðandi og litlu inn í miðri Reykjavík. Já. Gunnar mjög svona hófar ljósmyndari á allan hátt. Það sést mjög glöggt á myndunum hans. Þessar myndi til dæmis, hann kemur aldrei mjög nálagt manneskinni, manneskinn fólk í myndum hans meira svona eins og partur af formfagri mynd frekar en að það sé verið að mynda sjálfa manneskina fyrir sjálfa sig. Hann alltaf, hann hýgur alltaf línum formi mynstrum og við sjáum eins og í þessum myndum hérna. Það eru svellu og fóturinn og barnið sem gára vatnið.
að þarna það í rauninni formi sjálft sem að sem sterkasti þátturinn í myndinni. Hann myndaði mikið af krökkum, þetta svona að snemma á ferlinum, þá myndar hann svolítið börnaleik og í, það, sko, í filmuröðinni hjá honum þá finnur það ekki gallaða misafnaða mynd. Þannig að hann vandar sig ákaflega við myndatökunar og manni einmitt grunar að hann eigi ekki mögulega eitthvað samtal við strákana hérna það að fara á litlu sylluna, maður veit það ekki. En hann sem sagt mynda mjög lítið af portréttmyndum af ættingjunni en hér alveg eðalfögur mynd af móður hans sem rataði inn í safni líka. Hann Gunnar er ekki sjálfsbrotinn frekar en aðrir. Hann var mjög virkur í félagi áhugamanna og átti þar mjög góða vinni. Hann var meðal stofnfélaga bæði í félagi áhugamanna sem var stofnað 1953, hét heldur fyrst ljósmyndafélag Reykjavíkur og síðan í litla ljósmyndaklúbbnum sem var stofnað sama ár. Hér sjáum myndir af félagi hans í litla ljósmyndaklúbbnum. Þarna eru Magnús Danielsson, Gunnar Pétursson, hann þarna annar í efri röð frá vinstri, það Gunnar okkar. Svo það Kristín Sigurjónsson, Rafn Hafnfjörð og í neðri röð er Óttar Kjartans, Þorsteinn Áskjörsson og Guðjón B. Jónsson. Sumir létu meira að sig kveða en aðrir og við sjáum þarna á þar sem standa þrír saman þá það Óttar, Gunnar og Rafn sem eru þar saman á mynd. Félagsmenn voru ákafi fylgismenn nýrra stefnu og straumaði ljósmyndun og fagið frá nálgun og myndran ljósmyndun var í hávegum höfð. Þeir gjörsamlega söktu sér í efni sem komaði utan, ljósmyndabækur og tímarit og drukku í sér erlend áhrif og voru þarna kannski ákveð svona ögrun við innljósmyndurum, stofuljósmyndurum, faglærðum ljósmyndurum. Gunnar átti dágott safn á bókum og tímaritum og það má sjá í rauninu merki þess kannski að ýmislegt kemur. Margir benda á þessa mynd hérna, Gunnar hér í mynd. Margum finnst eins og þetta sé einhvers það tekið í útlöndum en það nú ekki. Þið kannski sem þekki hann staðin. Þú myndu að sé í Fosshóskirkju. Sandurinn þar. Já. Svo sjáum við hérna, þetta eru hvorutvekja myndir sem að voru sýndar á sýningum. Hann sýndi nokkur sinnum á sjötta áratugnum. Fyrst sýnir hann árið 1952 og þá á tveimur sýningum, það sama ár, bæði með ferðafélaginu og áhugamönnum. Og það næstu kemur hann á óvart hvað voru mikið að landslagsmyndum sem hann sýnir fyrst, hefðbundum landslagsmyndum, en svo líka myndir eins og þessi mynda speglun í vassfleti sem hérna við hliðina fjallgöngumannum og svo svona mjög dæmigerðar kannski fyrir þar myndir sem að Gunnar valdi til að sýna á erlendum sýningum bæði myndin hérna á Kvarnadalsnúki sem og myndin hérna einhver á vinstramein sem að hann kallaði Land of Ice. Þetta voru myndir sem að kannski líka ekki síst kannski bara fyrir myndefni sjálft en hlutu mikla athygli á erlendum sýningum. Áhugamannafélag Íslandi setti sig í samband við erlend félag og í gegnum það tengslanett sendu meðlimir ljósmyndir á sýningar erlendis. Hjálmar Barðason var mikill hvatamaður til þessa. Myndir Gunnars fóru til Svíþjóðar, Danmerkur, Finnlands, Þýskalands, Englands, Spánar, Austurríkis, Ungverjalands, Bandaríkjanna, listin langur. En þess og hann hlaut mikið lof úr öllum áttum. Þess vegna hefur það þótt svolítið svona sæta undrun eða vekur eftirtekt að hann hættir síðan að sína þrátt fyrir að hafa fengið mikið lof fyrir sína myndir og verið mjög tiltölulega virkur með áhuga ljósmyndum þá dregur hann sig hlé frá sýningarhaldi. Það líka sérstaklega að mínum að þetta áhugavert að sjá hvað mikið að myndum hans fóru erlendis vegna þess að hann sjálfur fór aldrei eina einustu utanlandsferð bara myndinir hans. Svo setti ég hérna inn þessa mynd hérna í lokin af þessum
þessari litlu umfjöllun. Þetta frá sýningunni Family of Men sem að kom hérna 1957 og vakti svona eins og víða bara afskaplega mikla athygli. Voru samt kannski svona misjafnt hvað heyrðist frá áhuga ljósmyndurum sem að voru kannski meira að liðast út í svona abstrakt abstrakt og tilhörnakend á ljósmyndun þá voru ekki allir jafn svona hugfóngnir af þessari sýningu sem var mjög svona manneskjuleg sýning svo stökkum við yfir í annan þátt í lífi Gunnars sem að má vel telja að sé kannski ástæðan fyrir því að hann dregur sig úr þessum listræna sviði sem að snýri meira af borgarlífinu vegna þess að hann bara hverfur til fjalla getum við næst í sagt hann ferðast mikið hann kynnist Ingibjörg og Ólafsdóttur í ferðafélaginu 1952-53 hún verður helsti ferðafélagi hans og ævilangur vinur þau ferðist mjög mikið á eigin vegum eða með vinum en samt oft bara tvö saman þau ferðast í rauninni fjóra áratíu hálendi Íslands og velja sér mjög oft fáfarna slóðir það var í rauninni bíllýsi sem að þjappaði fólki mikið saman í ferðafjölauginum hérna miðja síðustu öld og það sést í rauninni að þegar fólk fer að eignast eigin bíl þá eigur það sjálfstæði fólks í að ferðast og það var einmitt eitthvað sem að hendaði Gunnari og Ingu og þeirra vinum þau var sagt að ef það var slóði þá höfðu þau verið þar. Ástriða þeirra fyrir ljósmyndun færðuðu saman. Þau voru mjög þekkt fyrir að liggja í skurðum klukkutímum saman bara til þess að bíða eftir hennu rétta ljósi á fjallstindin eða landi sem voru að mynda. Hér eru myndir af Ingu og fleiri jöklamyndir. Það var svo erfitt að velja þessu ofsalega stort safnið og þannig ég rúaði inn myndum handtekur. Inga var... Inga var í rauninni meira já, kannski ekki réttlátt að bera það saman en Inga myndaði mikið mjög þekktur í rauninni landslagsljósmyndari og kannski líka þekkt fyrir að vera eina fáu konum sem voru áberandi á ljósmyndasviðin á þessum tíma og í Víi Karla sem var landslagsljósmyndun og eftir hana byrtust þó nokkuð myndum á almanökum og póstkortum og hún var meira sjáanleg þess að Ingibjörg og Gunnar þau heldu dagbækur ferðalög sín á einhverju tímabili og sem að færa okkur mjög vel inn í svona heim ferðalangsins á þessum árum. En það sjáðu bara svona lítið úrvala myndu sem að tekin á þessum ferðum. Gunnar, þessi undarlega þetta undarlegi þáttur í æviferli hans að sýna varla nokkur manni myndi sínar var eitthvað sem að hefur svona loða lengi við mikið af þessum myndum sem núna á sýningu sem byrtast í bók og sem að sjá núna hefur bara í rauninni engin séð varla nánustu ættingjar Gunnars heldur en það sem kannski merkilegast við það að hann hættir aldrei að mynda þannig að þrátt fyrir að vera ekki að sýna það þannig að athöfnin sjálfa mynda að vera á fjöllum var kannski mikilvægri heldur en nokkuð annað. Það þess vegna, en við viljum, mér langa gjarnan að kalla hann huldumann íslenskra ljósmyndasögu, það mjög rómatískt, en vissulega vissu náttúrulega mikið af fólki af því hvað hann var að fást við. Hér sjáðu þið Gunnar og Ingibjörg á fjallum og svona aðeins smá svipmyndir af ferðum þeirra þegar Jeppin og Tjaldi fekk að vera með. Hérna sjáum við nú rauninni tjaldi þarna, það bara lítinn eins og fjöllin í kring, þau liggja þarna tjaldbúðin og kúra þarna inn í raunjaðrinum og svo hér. En þá yfir á sýningu 1999. Gunnar sýnir á samsýningunni áhuga ljósmyndar í Reykjavík 1950-70 sem ljósmyndasafni hélt og var haldið þá í andri þjóðabóklaunar. Þar sýndi Gunnar með gömlum félögum sem hann hafði átt samlega með þegar hann var virkur í klúbastarfi og hér var sem betur fyrir var til hópmynda þeim hérna sjáu þið Ralf Hannam Hrafn Hafnfjörð Hjálmar Bárðarsson, Óttar Kjartansson Freddi Laustsen sem var líka ferðafélagi Gunnars og svo Gunnar Pétursson hérna lengst í útkantunum þá hafði Gunnar einmitt ekki sýnt í 40 ár
Hann sagðist hafa dregið sýningumyndirnar upp úr kassu undir rúmi á, fyrir þessa sýningu. Og á sýningun núna sem að stendur yfir í myndasal þá sjáu þið þetta, þessa myndasirpu hans frá 1999, sjáu hann á sýningu núna. Það sýna nokkuð vel hvað sýn hans sjálfur hafði á sýna ljósmyndum. Og hver og einn getur kannski dýfið sér inn í þetta mengi 54.000 mynda og og fundið eitthvað sem að dregur sem að sem að er ykkar áhugasvið eða sem að ykkur finnst áhugavert en hann sjálfur valdi kannski helst abstrakt nærmyndir úr náttúru og, og borg það var svolítið svona kunst að skoða sérstöðu Gunnars hér dregi saman það, þá þætti sem að sem að vöktu helst athygli mína og það þessi sterka tilhneiging til nú sjáum við þess að litmyndir þetta frá svipum tíma frá 53-4 og áfram litmyndir úr borginni og það þetta sama sem við sjáum í svartkvítumyndunum að hann myndar í rauninni hann hrópar ekki á manninn og byrður hann eitt að brosa í myndavélina heldur hann þarna að mynda í rauninni formin og manneskjurnar í svona stellingu verðu oft svolítið sérstakar að maður velti fyrir sér velti fyrir mér ákveð svona hugur ekki að taka myndina akkurat á næstuði vitlösa augnabliki en svo verður það samt einhvern veginn rétt í hans meðförum þessi mynd til dæmis bladburabörn á húshorni eftir að vera búin að skoða mikið myndasafn Gunnars þá það í rauninni líka línirnar í hellunum og handriðið og skarpir skuggar sem að gera þessa mynd áhugaverða. Hann tekur mikið af svona borgar- og mannlífsmyndum á einhverju tímabili en maður sér að það kannski feimni Gunnars eða eitthvað sem gerir það verkum að hann hættir síðan að mynda Hann prúfar sig áfram með að færa svona borgarlandslagi, svona eins og veggi, grindverk og fleira inn í mannamyndirnar og svo í raunin bara hverfur fólk úr myndfletunum. Það sama gerist líka í náttúrumyndum, hann hættir smá sem hann að mynda fólk í, setja fólk í mynd og einbyttir sig meira að þessu höfðarefni sínu. Fletir og form og áferð. Stundum þarf maður að rýna vel í myndi þess að sjá hvort hún af steinvegg eða grjóti eða hvort hún af frosti eða einhverju öðru en þessi myndi frá Ísafirði, hún fekk að vera með hérna vegna hún svo yndislega skemmtileg í kontrast þannig að borgarlandsla Gunnars verði svolítið svona þetta setjum mig bara til að segja ykkur að þetta örugglega eina kisumyndi sem ég fann í myndasafninu hans Það tafnir ekki að ekki verið kísur í Reykjavík 1960 og svo varð ég að sitja með þessa mynd þannig að hann tekur mikið myndum af búðargluggum og svona húshornum og mér fannst bara pinka lítið svona húmor í því ef þið sjáu hérna Hágrátandi barn í mynd Þetta meira Gunnar, hann finnir sinn réttatón í litmyndatökum í borginni, þá finnir hann sinn réttatón í myndum af speglunum og hreyfingu og hann sérstaða kannski þessar hreyfðu myndir þar sem að hann afbakar mannamyndir með því að taka hreyfinguna langt út fyrir það sem að við myndum telja svona raunhæft hér sjáuði barn í rólu og svo þetta fótboltaleikur hann tekur myndasirpur á nokkra ára fresti þannig að hann á marga myndasirpur af skrúðgöngum þetta sýnist mér vera verkalýsganga fyrsta mæganga mögulega og þarna færir hann sér aðeins upp og tekur svona niður og hérna lúðrasveit þannig að þetta hendaði Gunnari betur heldur en svona návíð við mannfólkið og svo færir hann sér enn fremur í hreyfingu í myndfleti, þetta úr tífóli, þetta svona sýnist mér svona tífóli tæki af öðrum samhliða filmum að dæma hérna
þetta í rauninni, þú veist svona það hlutbundnasta sem við finnir í þessu vegna þess að hann fer síðan algjörlega út í óhlutbundið og abstrakt leik með ljós og myndin hérna fjær okkur ég ekki viss að hún sé blokkarljós þið sjáu það fyrri myndin hérna af upplýstri blokk ég held að þetta sé á jólum en hann sem þess að treyfir myndavélina það mikið að það verður ógreinilegt hvað sést þessar myndir sem við höfum báðar verið að sýna í tengslu við yfirstandandi ljósmyndasýningu eru teknar af kirkjuklukkunum í Skálholtskirkju og þann þess að treyfingin hann hreyfir myndina meðan hann myndar ljós algjörlega búin að taka okkur burt úr þess að viðfanginu sjálfu og skapa bara ljósa veröld Steinar Örn líkir þess að við að þarna sé í rauninni við erum hætt að taka ljósmynd og erum fara að búa til mynd með ljósmyndavélinni þetta bæði gert með að hreyfa myndavélina og taka ramma ofan í ramma og svo pröfur hann þetta líka með náttúrumyndir það ekki allir sammála hver vel til text með það mér finnst þetta mjög heillandi mynd en sumt kannski virkaði ekki alveg eins vel hans algjörlega sérstaða í náttúrumyndatökum nærmyndatökur og hann mjög snemma farin að taka slíka myndir og í rauninni löngu áður en það verður svona áður það verður svona hefðbundin þáttur í náttúrumyndatökum já ég komin langt út fyrir textan minn en hann gerði þess að marga tilraunir við það þetta er eina myndu sem að hann hefur valið sjálfur sem gott dæmi sína myndatökur og hérna koma nærmyndir af hvera útfellingum og fleira Svona. Bæði Gunnar og Ingibjörg mynduðu örgla öll eldgóð sem að urðu á meðan þau voru enn og róli og ég veit þetta gæti verið Surtsegar gósinu þar tóku ógrinni mynda og þannig að sjá að hann einbytti sér svona að því smágerða annar þáttur í myndatöku Gunnars svona hálf þráhyggjukennd myndatöka. Myndirnar hérna af snjóföl í fjöllum. Í myndasafni hans finnur slíkar myndir, kannski 20-30 slíkar myndir á filmu 1973, aftur 1977, 83 og áfram. Þannig að hann sér eitthvað og verður hugfangin af því og sér það á svo sér alla smæstu atriði og velur að smella af mörgu sinnum og þetta áviðum fleiri margt myndefni sem sagt í myndasafni hans með líku móti þetta mjög dæmigert fyrir náttúrumyndatökur hans hann tekur bæði jafnliða svartkvít og lit þannig að margar af myndunum hans eru bæði til í í báðu forminu þetta finnst mér ein fallegasta myndin í þessum flokki þetta er mynd af kletti tekin með tvítöku þannig að hún verður svona abstrakt þannig að hann tekur myndarama og brýtur þá upp náttúruformið og gerir það sínu abstrakt Það í rauninni varla neitt sambarlegt sem við vitum til í ljósmyndasöfnum áhuga ljósmyndara á þessum tíma sem svona alveg, þar sem hann tekur þetta svona langt eins og Gunnar gerir. Abstraktið, hann vann sem skrifar í hjá Eimskip eins og ég sagði og hann mjög gott aðgengi að vinnusvæði, hann bara, allir þetta sé ekki bara rétt fyrir utan gluggan hjá honum, stillasar og vinnupallar, þetta að vísa eftir trönur, en hann sess að með tvítökum eða með því að með marglega myndatökum þá býr hann til svona abstrakt mynd því sjáu þetta sýningunni hérna þar sem að hann fer alveg svona
stillasar þetta, við veit hvað þetta eru margar myndatökur. En hann byrjar kannski hér. Ég fannst ég skilja svona óhlutbundnar myndir betur með því að skoða þetta svona að í staðin fyrir að fá kannski bara slíkt myndapar til þess að taka inn þá var maður fyrst búin að sjá þetta svona og þá finnst mér skilja betur hvernig eitthvað verulegt brotið upp og fært okkur svona og svo eru þetta var kynningamyndin hérna ég kannski farið svolítið rætt yfir þetta út af því að mér lá svo margt að hjarta en mér fannst þetta í rauninni þessi atriði draga vel fram svona áherslunar í hans myndasafni og það í rauninni von að hann verði skráður síðan í ljósmyndasögu í Íslands við erum að gera það núna með að fjalla hann en sem sagt og svo skori ég á ykkur að komi hérna 16. Febrúar þegar bókin kemur út Svo segi ég bara takk fyrir komina og vona að ég komi svo á sýningunni hérna eftir. Já. Og einhverja spurningar.